Hej, saluton esperamondanoj aŭ youtubanoj, ĉar mi akceptas ĉiujn el miaj videoj. Mi estas nun apud la sudo kaj tiu loko estas la aperejo de la sudo. Kaj mi ĉifoje filmas la lokojn kiuj troviĝas dekstre aŭ maldekstre aŭ antaŭe aŭ dependas de kiel vi orientiĝas. Do simple vidu, tio estas la sudo, tio estas tiuj aferoj, do verŝajne vi povos trovi tiun lokon. Mi jam estas en iu domo, fakte mi estas ĉi tie, tio estas loko tre komforta, ĉar oni povas observi kaj vidi kiuj homoj alproksimiĝas. Tio estas tre bona por protekti la lokon se okazas milito. Sed kompreneble ne okazos milito, ĉar Esperamondo estas tre pacema mondo. Do tio estas la unua domo kaj ĝi havas sufiĉe interesan stilon. Do se oni rigardas de iom for, povas vidi tiun arkon. Do tio pensigas min pri la japanaj domoj. Fakte tio estas sufiĉe granda domo, sufiĉe por esti nomata eble domego. Kaj apud tiu estas aliaj, do estas tiu kiu estas samstila. Mi eniras ĝin kaj tio estas malsimpla. Tio estas interesa. Je la centro troviĝas ŝtuparo kaj ĝi estas protektita per tiuj bariloj. Tio mi ne certas ĉu mi jam vidis ion kio similas al tio. Do tio estas uzata. Mi ne certas pri kiu faris tiujn aferojn, sed mi pensas ke ĝi estas Builder of a Cake. Sed mi ne povas esti certa, ĉar ofte okazas ke estas ne estas ŝildo apud la domoj, do mi ne povas facile diri al kiuj homoj tiuj domoj apartenas. Tamen se vi scias kaj volas ke mi menciu tion, vi povas diri tion en komento, kaj mi aldonos ĝin al la priskribo aŭ al la titolo de la video. Do jen tria domo. Tio estas koko. Ŝajnas esti nur kestoj. Jes, ŝajnas ke la ulo kiu konstruis tion daŭre uzas ilin, aŭ ne. Fakte eble. Do tio estas tre tradicia, tio eĉ similas al la turoj de la ludo de ŝako. Do estas tre kvadrata formo kaj tiu etaj ŝtonoj kiu faras kvazaŭ pikilojn, kvazaŭ estas dentoj de buŝo. Kaj estas iom stranga, estas tiu stilo tie kaj tiu stilo tie, tio ne estas tre konforma, sed mi povas akcepti tion. Nu, mi ankoraŭ povas vidi du aliajn domojn, estas tiu kaj tiu, kiuj estas sufiĉe similaj al tiuj antaŭaj. Do mi vizitu ilin, sed antaŭe mi volas viziti tiun dekstran parton. Mi tre ŝatas tiun vojon. La vojo estas preskaŭ pli bela ol tiu domo. Nova pado. Tio ŝajnas esti observejo. Ĝi estas apud la maro. Ĝi nomiĝas la rivervida sidejo. Do sidejo estas loko por sidi. Mi supozas ke tio estas tio. Jes, do tie vi povas apud la bordo observi la aferojn. Kaj tio ŝajnas esti boatejo, haveno. Do, kaj mi kredas ke estas ŝildo apud ĝi kio estas la boat parkejo. Do ĝi estas la boat parking en la angla. Do, eta fontano. Mi seguas la vojon. Kaj tio alportas al tre bela vojo. Tio estas tre bela. Povas vidi ke estas tuta linio, oni ne povas erari, oni nur povas iri al la bona ĝusta loko. Tre simetria, tre bela. Bonvenon al la marbordo dolĉa. Marbordo, jes, mi estas apud la maro, tio estas komprenebla. Sed kial dolĉa? Ĉar estas sukerkano, kaj sukerkano havas sukeron, do ĝi estas dolĉa. Aŭ eble ĉar ĝi havas multege da terpomoj. Tio fakte estas sufiĉe ne sufiĉe tre bela. Kaj mi ne ofte vidis tiom da legomoj samtempe. Mi jam vidis pli en la komunumo de kamaradoj,
sed tie tio estis plata. Sed tie estas malsama, ĉar estas malsamaj niveloj, estas samtempe ŝtono, ĉu estas ŝtono? Ne, estas ligno, estas riveroj, kaj vi povas, ekzemple, se vi estas ĉi tie, la vido estas preskaŭ tute kovrita de estas io kiu puŝis min. Ok, ne. Do bone. Terpomoj, jes, kaj tio estas tritiko, kaj vi povas vidi ke estas interesan formon. Do ĝi ne estas la plej bona formo por bone rikolti, sed ĝi estas bona por rigardi, jes. Tio ŝajnas pli bona je la okuloj ol en la rikoltaj manoj. Do, kio estas tiu domo? Ĉu ĝi estas la rezervejo kie troviĝas la grenoj, fakte la rikoltaĵoj? Tio ŝajnas esti tre baza ŝtuparo. Kaj kio estas ĉi tie? Multaj kestoj. Ok, do mi povas vidi ke estas skribita en la franca. Minore, naĵoj, bois, ligno, jes, tio estas la franca. Do la ulo kiu konstruis tion verŝajne estas franca. Lastatempe estis kelkaj france parolantoj, ne francoj, sed france parolantoj mi devus diri, ĉar ne ĉiuj france parolantoj. Fakte la plimulto ne estas francoj. Do jes, mi ne scias kiu faris tion, do se tiu ulo scias kaj aŭ iu alia scias, tiu homo povas mencii ĝin en priskribo. Oh fek, falis. Do ankoraŭ estas tiuj du domoj. Do tio estas la celo. Ni rapidu, kaj mi provos ne fali, ĉar pro tiuj truoj de akvo mi devas iom slalomi, do havi kurban movon por ne kaj ne iru tute rekte, ĉar se mi faras tion kompreneble mi falos. Tio estas pli granda ol la aliaj. Estas interese, kutime en vilaĝo ĉiuj domoj estas apud unu la alia, sed tie estas granda distanco inter ĉiu simila domo. Oh, mi ŝatas tiuj domoj kiuj havas multege da butonoj. Kiam mi vidas butonon, vi ĉiam volas premi, eĉ se vi povas videble vidi, ke ĝi faros nenion. Saluton, porko, ĉu estas via domo? Oh, eĉ estas butonoj sur tiu loko. Kompreneble tiuj butonoj ne estas por esti premitaj, sed nur por dekori, por ornami la domon. Oh, tio estas blua lito. Fakte, kiam mi ludis hieraŭ por vidi kion filmi, ili aspektis verdaj, ĉar mi uzas programon kiu ŝanĝas la koloron de la ekrano, ĉar blua lumo ne estas bona por bone dormi. Oh, estas aliaj tipoj de ŝaltiloj, mi ŝatas tion. Tio estas tre bela, sed imagu, vi estas ribelulo kaj vi faras tion, kaj vi foriras. Se vi faras tion, homoj ne ŝatos vin. Simple revenu kaj remetu la ordon kie ĝi troviĝis. Oh, estas tiom da aferoj en malgranda spaco. Estas nur 9 blokoj, sed en 9 blokoj la ulo sukcesis meti multege da aferoj. Bone, mi pensas ke tio sufiĉas, kaj restas unu. Kaj tiu estas... Kie ĝi troviĝas? Fek, mi iomete perdiĝis. Ne, tie. Do, jam de tiu distanco mi povas vidi ke ĝi tre similas al tiu lasta. Verŝajne estas la sama aŭtoro, eble? Estas jam diferenco, estas du vojoj al la domo. Estas tiu normala ponto, sed ankaŭ estas dua vojo, kaj ĝi estas arkoj el ligno. Jes, povas vidi tiun arkojn el ne ligno, sed folioj. Oni povas supozi ke ene de la folioj troviĝas ligno, ĉar tio ne povus esti vera se ne estus ligno, la folioj simple falus. Oh, ok, tio belas. Kaj mi ĵetas tiun potojn. Oh.
estas bone ke la tero ne povas elfali de la etaj truoj. Tio ŝajnas tre komforta. Tio ŝajnas esti bona loko por fari Esperantan klubon, ĉar homoj povas simple babili ĉi tie kaj kiam ili volas manĝi, ili simple povas iri tien kaj daŭre paroli kun la aliaj. Estas centra ŝtuparo kaj alia ŝtuparo, jes, estas tre grata. Wow, tio estas vere bela loko, ĉar estas nenio tie kaj vi povas bone vidi kiam la suno malsupreniras. Tio estas tre bela. Verŝajne estos pli bela per viaj propraj okuloj. Antaŭ ne multe da tempo okazis eklipso en Usono, kaj kiam oni vidas bildojn, ĝi ne aspektas tre bela, sed kiam oni vidas tion vere per siaj propraj okuloj, tio la homoj estas multe pli bona. Estas interesa mikso de lano kaj ligno, kaj mi pensas ke tio estas ĉio. Do, mi dankas vin pro tiu spektado. Tio estis la dolĉa marbordo kaj la marborda vido. Mi ne memoras, mi respektos la videon por ci la precizajn nomojn kaj mi aldonos tiujn nomojn en la titolon. Do, dankon kaj ĝis la revido!